Dobrodošli, dame i gospodo, u prvu epizodu ove setimane za ovu godinu. Napravili smo, boga mi, veliku pauzu, tako da ovo je prva epizoda u 2026. godini. Sreća, pa nismo još u školu, razumiješ, pa da se zajebavaš, prvi mjesec dan, napišeš 2025, pa prekrižaš šesticu preko, razumiješ. Sreća, pa smo svjesni toga, koja je godina u pitanju. A i kako da ne budemo svjesni s obzirom na to što se dešavalo u međuvremenu. Počeli smo jako, Počeli smo baš jako, do kraja ove godine ko preživi pričat će kako je krenulo. Što se reklo, ako se noć po jutru poznaje i tako. Ali takva je nekako svaka. Da. Sjećaš se kako je bilo, znači, bukvalno, mislim, dobro, ova je stvarno jaka, razumiješ? Ova je baš jaka. Ova je baš znači, jaka. Prošla godina čak je smiješno počela naspram ove... Ali dobro. Što se januara barem tiče, u februaru je bilo onda tap, kako je li sve i normalno pozdravljanje takozvanim rimskim pozdravom i tako se vratilo u modu tek u februaru, a ove godine od januara krenulo jako. Tako da, eto, mi smo napravili jednu pauzicu jer stvarno, mislim, bilo je oko praznika i to ići po familiji, i tako to družit se. I plus druge neke obaveze, trebali smo imati onaj koncert 9. januara koji je pomjeren za 23. januar, ali vidjet ćemo još što se tiče reklama. Ako ne bude kakvoga kijameta i to. Što se tiče ovih objava koje najavljuju to po Instagramima i tako dalje, to će o tom potom, odnosno kumom potom. Da, mnome potom. Tako da, eto. Teme smo izvukli bili za prvu setimanu, koju smo odlučili da ne snimamo jer smo obojica bili premoreni. Onda i druga isto jer smo bili premoreni. Druga zato što je bila tolika kiša pa smo rekli hoćemo li poplava je nećemo. Tako da, eto, a u suštini sve ove setimane koje smo propuštili malte ne bi se nadovezivali na sve od ove prve. Na skoro sve od ove prve. Za početak, srećni praznici. Tako je. Znači, Nova godina i Božić i druga Nova godina i sve ostalo. Imali smo u međuvremenu sami taj doček, ovdje kod nas u Kotoru je bilo onako skromno, ali lijepo. Tako nije bio fuliran treko nekih prošlih godinama da s ono to koliko je ladno bilo. Bilo je inače. Dobro, program je bio okej, što sto kaže. Da, pa to kažem, nego jednostavno vremenski uslovi sami po sebi su isto bili baš... Istina. Tako da, vjerojatno je to bio razlog zašto nije bila i tolika gužva kao što obično. Mada opet vidio sam snimke sa Marije Šrifović prvog uveče i... Nije im onda smetalo. Tad nije smetala zima. A zato se ja na ovoga harmonikaša Sofronijevića, ja sam se pomeo 30. Da, i 30. je bio baš pakao hladno. Ali sve u svemu, lijepo ovako, što bi se reklo u krugu prijatelja, se to slavilo, i familije, skromno. Nama, u svakom slučaju, lijep je bio i vatromet. Istina. Baš su se isprsili što se tiče oko toga. Kako su me dočekali, da me je sramota. Tako da, što se toga tiče, baš lijepo. U Budvi je bio incident sa dronovima, gdje vjerojatno desio se incident zvani bijelo dugme, ali nazad na dronovi. Ali prvo dronovi pa ćemo onda, dronovi kad su krenuli da prave to što su trebali da naprave taj neki light show, što li već, vjerojatno neki od njih izgubio kontrolu, jedan udari drugi, treći, četvrtog, god je sve to dođavola. Normalno tu je bilo i raznoraznih teorija zavjere, zašto, što, kako nekome sabotira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni. Netko me sabotira. Tako da, eto, ništa ovdje ne može bez kontroverze da prođe samim tim i neki drone light show. Što si htio da dodaš za bijelo dugme? Ma ne, brate, ljudi, koncert bijelo dugme, to isto bio debakl, zato što ljudi su kao Alen Islamović uopšte ne zvuči dobro, razumiješ? Ali onda je na koncert bijelo dugmeta svi koji su bili su i rekli, kaže, izašao je Tifa i ja sam mislio da ne može gore od ovoga, razumiješ? I onda se pojavio Alen i popravio potpuno atmosferu. Razumiješ? Kad je Alen izašao na scenu, bilo je bolje. Ali dobro. Jednostavno, moraš znat nekad da je vrijeme da pođeš u penziju. Da, ali
istovremeno fali ti para za te kokaine po stare dane. Znam se, ja to razumijem. Pa zašto kako se zove, svi ovi poznati bendovi od prije 6 godine i dalje sviraju? Da su pametnije trošili pare, mogli bi u penziju oditi. Boga mi, ima ih ovih 60 godina i 70 godina koji dalje sviraju kvalitetno i na nivou. Ne, naravno, ne kažem ja, nije to apropo kvalitete i to, nego razlog zašto se svira uglavnom je zbog para, razumiješ, jer jednostavno u nekim godinama odlučiš, brate, ja bi malo odmorio, A dobro. Jednostavno, a i vidi, red bi bio, znaš, da starije generacije odlaze u penziju, znaš, u nekom uzrastu, da bi pravili prostor za mlađe kolege. To obično tako ide u svakom poslu. Kume, zato što nismo poznati i nismo uspješni, nemoj da kriviš na ove starije generacije. Mislim, dobro, to jer se mi bavimo muzikom, pa se kum zajebava, ali ne kažem zbog nas, nego generalno, nekako, sada i mi, brate, što slušamo od muzike, slušamo neke bendove od prije 50-60 godine, razumiješ? Jedva išta novije da slušamo. Realno. Ja barem. Nije problem u tome što ne dozvoljavaju ovi stari da ne slušamo ovo novo. Dobro, ima i do kvaliteta, istina. Ali recimo najnovije što ja slušam je možda staro 20 kusur godina. Dobro, brate, ima bendova i dalje koji bendova koji su oformljeni prije 10, 15, 20 godina, ali to sve, ali i dalje izbacuju jako kvalitetnu muziku. Vjeruješ li mi, meni trenutno nije da ne pada na pamet. Dobro. Malo kako je zove, Ghost možda malo zakazuje, recimo. Bravo. Ghost. Ja zaboravljam da su oni nastali tako u zadnjih 15 godina. If you wanna go into a niche of like da. Malo težeg metala, progresivnijeg i toga. Ne, nisam ništa slušao od toga. To, zato ti kažem, jednostavno, nisam imao potrebu da istražujem ništa novo. No. I malo jeste tu i do toga što i sve novine, razumiješ, koje se bave, mislim novine, nema više novine, nego portali koji se bave muzikom i metalom, svaka treća novost je što Corey Taylor misli o nečemu, razumiješ, I taj bend od prije 50 godina, to i ovamo namo, mislim, ima normalno smisla. I evo, sad nedavno i Ozzy umro i sve to je stvarno bilo nešto što je moralo biti pokriveno, ali hoću reći generalno, čak Slow News Day nije, neki novi bend je objavio nešto novo, nego što Corey Taylor misli od nečega. Ona naslovnica koju si vidio 150 puta, sa 68 godina, taj je prvi put rekao kojih 10 pjevača ne može da smisli, razumije. Ili tako nešto zapaljivi neki naslovi, mislim, brate mili. Ali mislim da je generalno problem tu, sa muzikom, ko muzikom, nezavisno od žanra i to sve, da kažem, ajde u sferi ove neke malo muzike na kojoj smo se podigli ti i ja, i koju slušamo i dalje, rock, metal i to sve, pa i sve svoje podžanrovi i to sve to, razumiješ, Pa konkretno za tu muziku ti kažem... Znam, ali kažem da tu se donekle i dalje održava neka album kultura, razumiješ, dok u velikoj većini ostalih su baš singlovi best case scenario EP, razumiješ, sve ide ljetni hit. Zimski hit. A dobro, vidi, znaš kako, ja recimo razumijem to što se tiče singlova, ne u smislu ljetni hit, zimski hit, nego u smislu, imam super traku sam napravio, ili mi kao band smo super traku neku napravili, ajde, vrate, nek ide, razumiješ, pa kad bude album, da to drži pažnju do tog albuma, što li već, razumiješ, tako da i to ima smisla, ali boga mi odluta smo mi od teme o novim godinama, ali ima veze. Opet okej, potpuno, jer eto, dalje, da ne bi se sada fokusirali previše na ovo, jer zaista nema potrebe da pravimo epizode koje traju po 2-3 sata, a imamo koliko, 3 sedmice za pokriti, ili? Taman tako. 3 sedmice za pokriti. Ajmo da pređemo dalje na sljedeću temu. Znači, u internacionalnim krugovima, ovako, i internacionalnim vodama. Vodama je baš pravi izraz, kume, hvala ti na tome. I je onako baš velika vijest, za početak ove godine bila, kako je maltene u Blitzkrieg metodu američka vojska izvršila
jedan tako brzopotezni napad na Venezuelu i kidnapovala... Donijela je demokratiju u Venezueli. I kidnapovala venecuelanskog predsjednika Nikole Madura, tako da... I ženu mu. I suprugu mu, bravo. Zaboravio se kako se zove supruga. I suprugu mu. U svakom slučaju, to je bio onako jedan neočekivan potez, jer ono što se nekako najavljivalo je maltene invazija. Tako da ali u svakom slučaju baš je bio what the fuck moment, budit se na takve vijesti. Da. A tek je počela godina, otprilike. I ovo je neki, da kažem, onako i presedan u svjetskoj politici koji pokazuje da je ovo potpuno okej stvar. I da su ovo prakse koje možemo onda vidjeti primijenjene i na drugim mjestima i u drugim kontekstima i tako dalje. To samo po sebi. Sad, onda smo imali... Presedan je da smo vidjeli ovako nešto tako nesuptilno odrađeno. Pa nesuptilno odrađeno. Nesuptilno odrađeno. Imali smo, okej, ali i to baš da je bilo bup ulećanje, oni njega izvlače, vode ga doma, razumiješ, i tako instant i otvoreno i to, i čak otvorenih metoda. Da. Jer prije toga, svaki put kad se tako režimske promjene dešavale po Latinoj Americi, dešavaju se od 19. vijeka, od kraja 19. vijeka je to praksa američka, pa do dana današnjeg, jeli? Od Monroeve doktrine i tako dalje, to je kraj 19. vijeka. Ali sada je to prvi put otvoreno. Puf, mi to radimo zbog resursa i on je kao narkoterorista, onamo, razumiješ, bla. I kao sloboda, demokratija i to, ali baš otvoreno ovo što je glavni motiv, jeli, resursi. Ne, ali stavljen je stiker. Stiker je samo ako zalijepljen preko, razumiješ? Samo stiker kao želimo da srušimo diktatora i da pomognemo da se dovede demokratija nazad prava u Venezuelu. Ali baš loše zalijepljen stiker. Ali to odlijepljuje se, razumiješ? I tipa, okej, nije kao da je sad neko otkriće bilo ili to sve, da su oni stvarno zbog resursa tu došli, svi to znamo, očigledna je stvar, razumiješ, otvoreno je baš zbog toga svega. I kažu, napokon, slavi se, po Americi priča, kaže, u Venezueli demokratija, standardna Amerika, fuck yeah, razumiješ, priča i to sve. Jedino samo dođe kao, super, imamo novu vlast, kaže, ako nećete da sarađujete po pitanju ulja, kako se po pitanju nafte, razmislite malo, valja li vam to, razumiješ? Jer je normalno kako ide to slijed smjene, jeli kad se nešto desi predsjedniku, preuzima potpredsjednik funkciju i tako potpredsjednica zapravo u Venezueli je preuzela tu funkciju i odmah je tu bilo zatezanje, jeli, oko toga i normalno imamo ovu venecuelansku opozicionarku, jeli, koja je dobila Nobelovu nagradu za mir, za ni zašto, koja je u međuvremenu tu svoju nagradu poklonila Donaldu Trumpu. Tako da ovi gusanosi što slave to i ovi AI botovi koji slave te promjene i tako dalje, i potencijalno stvarni ljudi koji slave to što se desilo u Venezueli, samo da vas razočaram u jednu stvar, mi živimo u državi koja je bila suverena država, koja više ne postoji i sada imamo umjesto toga koliko 6-7 nekih... Zavisi koga pitaš, ali realno gledano, apsolutno realno gledano, nažalost imamo 7 ovako malih, kako se zove, kolonijalnih gazdinstava koji se ne pitaju svojih gaća. Tako da Venezuela to očekuje i vas i to nažalost očekuje i još mnoge po Srednjoj Americi i Latinoamerici, jer je Trump usput najavio slične takve neke akcije i prema Meksiku i prema Kubi i prema Kolumbiji i mnogima u regionu, a i sa druge strane Atlantskog okeana u jednoj jako staroj državi, jako staroj civilizaciji, isto imamo nestabilnu situaciju, gdje bi isto Amerika mogla da umiješa svoje prste. I mislim, gdje jesu umiješani prsti. Imamo sada proteste u Iranu, koji
evo, nas dvica stvarno nismo neki fanovi, mislim, nismo uopšte fanovi ekstremnih teoloških režima i tako dalje i tako bliže, ali recimo od jedne, da kažemo, legitimne volje za promjenom, da, koja postoji u Iranu. Apsolutno, napravit će se jedna, I već se pravi, pogotovo u medijima, pogotovo kad vidite da iz nekog razloga protestuju ljudi noseći zastave od prije islamske revolucije, od dinastije Palavi, koja je bila katastrofa jedna za tu državu, do naravno na nekim ovim protestima što sam vidio da su sa zastavom Izraela. A znamo da Mossad ima svoje prste u tom regionu, gdje god hoćeš, ali u tom regionu koliko hoćeš. I normalno uvijek se potencira na to, ono što nam se servira u mainstream medijima, što se intervjušu tamo nekakvi Iranci koji su valili u guzice političarima po zapadu, razumiješ, koji pričaju o tome, treba vratiti ovu dinastiju, ovamo namo, međutim sa ulica Teherana i ostalih iranskih gradova, kad vi pitate ljude, mislim, normalno ima i tamo ljudi koji su monarhistički nastrojeni, koji su jednostavno to drže do tih nekih gotovo je, brate mili, za skrati kako zove, hajđekovano će biti na ovalno način, samo pitanje ko će jačiti. Ali samo pošto se među ljudima koji ne žive u Iranu stvara atmosfera da se to podrži u full nekom fazonu, kao da treba zapad tu da interveniše i tako dalje, samo da znate što vas očekuje, a to smo već pomenuli u ovom kontekstu sa Venezuelom i tako dalje. Znači, očekuje vas balkanizacija. A to je da se nećete pitati svoji igrači u svojoj državi, već se ne pitate, ali nemojte da se zavaravate i dalje se nećete pitati, samo ovom prilikom, umjesto da vas jebe nekakvi bradati pop, odnosno hodža, odnosno ajatola, jebat će vas neki bijeli Amerikanac ili Evropljanin. Tako da, potato, brate, što se toga tiče, tomato. Uglavnom, sve će ostati isto. Da. I još gore, jer će vam sve vaše resurse iznijeti iz države. To je definitivno. Sada vaša nafta izlazi po vašim uslovima i dalje, mislim, po vašim uslovima, ne kao građanima, ali po uslovima države i to ide u budžet, a ovako će to da ide kao recimo tokom vladavine Muhameda Reza Palavija, čuvenoga, koji je bio posljednji pred Šah, Da, by the way, riječ šah u našem jeziku dolazi iz persijske riječi šah, što znači kralj, šahmat, kralj je mrtav, je persijski za kralj je mrtav. Tako da eto, the more you know. Ali on je trošio pare da jebe kurve i vuče bijelo. Bukvalno. Znači, to postoji u, da. To je, znači, common knowledge, nažalost, jer nije to radio baš sa nepoznatima ljudima, nego sa poznatim ljudima iz Hollywooda i tako dalje, i političkih scena kojima su to skandali u životu, sami tim i njegovi skandali, tako da eto, toliko o tome. A njegov otac, prvi iz te dinastije, je uspostavio sjajne diplomatske odnose sa Trećim Rajhom. Eto. Tako da, the more you know, informišite se o ovim stvarima, nemojte donositi odluke na osnovu onoga što vidite na televiziji. Istorija je jako bitna da se uči iz prostog razloga da se neke stvari ne bi ponavljale, jer to je nekako light motiv u svemu ovome što radimo, jer izgleda da se ponavljaju. Dobro, ali... Tako da dijalektičko mišljenje je jako bitno i probajte to da razvijate. A učenjem istorije sam učiš da se stvari ponavljaju. A znam, ali možda ako bi usvajali to što vidimo, možda bi uticali na to da neke generacije poslije to ne ponove. Eto, samo to hoću da kažem, da je jako bitno da probamo da naučimo iz svih grešaka, iako mi kao ljudi, nažalost, smo sposobni da učimo samo iz svojih grešaka, ne iz tuđih, ali ajmo da prekinemo taj lanac nekako, barem da pokušamo. Ajde da probamo. Pa to, barem da pokušamo, tako da, eto, to je ovako internacionalno, ovako za početak ove godine. Kuma, ali još nešto dodati na ovu temu? I Venezuele, i Irana, i sve. Ništa, kako zove, mislim, možda Grenlanda. Pa to sam sad htio da kažem, jedino, naš, kako zove, Grenland, naš.
jer tipa ne znam ono da li si kako je zove baš u čijoj istoriju ono i to sve, ali I gledao Donald seriju Trump je, Vikings. dobro, Donald Trump je izjavio jednu fenomenalnu stvar. Da, znam na što misliš. Kaže, zašto, kaže, zbog čega Amerikanci imaju pravo na Grenland? I zašto Danci ne moraju da imaju pravo? Nemaju pravo na Grenland. Kaže, samo zato što su oni brodovima došli prije 500-600 godina tamo, znaš, Ne znači da je to njihova... ne znači da je to njihova zemlja. I on sam još nekog alpača, ono kao, motherfucker! Bukvalno kao, kako je Amerika nastala, druže? Nemoj me zaprkavat. Čak ti isti Danci koji su došli na Grenland su s Grenlanda produžili i došli do te Amerike. Da, prije svih drugih, prije ovoga, kad je bijeli đavo počeo da se naseljava na taj prokleti kontinent i prokleo ga zauvijek. White devil. Bukvalno, bledoliki. Just because somebody with a boat came to an island 500-600 years ago doesn't mean that land is theirs. Da, i što je još reći od svega, čak je i falio za 500 godina. Bukvalno. Ali tipa fenomenalno. I tipa onda kao kako zove ali kao da ne postoje nikakvi odnosi, razumiješ? Kao da će da zarati, razumiješ, sa Danskom ili tako nečim, razumiješ li to sve. Ne znam si vidio jutros, što sam ja pročitao od novih vijesti, da Norveška, Švedska i Njemačka šalju trupe na Grenland. Divno. Znaš to? Britanija, izvini, simbolično je poslala jednog vojnika. Pa znaš što? Tipa, valjalo bi kao tipa ono da tipa... To ipak nemam pojma, znaš. Mogli bi Amerikanci isto da pošalju neku vojsku zajedno s njima i onda da kažeš da je to neka organizacija, onako tipa... Baš vezana tu tako za Sjeverni Atlantik, ne znam, ono, znaš. Da se skupaju. Ili recimo, naš, ono, da se dogovore, tako možda malo da se... Ne, ali kapiraš? Znam. Znam na što ti ciljaš, pazi na što ja ciljam. Možda ovako malo da se popucaju međusobno. I onda da podijele, razumiješ, u dvije ovako republike i u jedan grad da ostane kako se zove... Podijeljen na dva. Ne, nego kao zaseban distrikt. Na dva entitete, jedan zaseban distrikt. Jedan Zagreban, zaseban, distrikt. Recimo neki grenlandski Brčko. To. Znači, Republika Grenlandska i Federacija Grenland i Hercegovina. Republika Američka i Federacija Grenlandsko-Hercegovina. Nad Grenlandom divlja vatra seva, reci Jarlu kog vikinga nema. Tako. A onda imamo istu melodiju i drugu stranu. Reci Trumpe kog Amera nema. To može i tako. Kog Navy Seala nema. Kog Marinesa nema. Možemo da se vratimo nazad u našu omiljenu državu sa zapadu. Crnu Goru. Ne, još ćemo mi malo pa da ostanemo tu. Uglavnom, kako zove kod Amera. Aha. America! Fuck yeah! Led. Led protiv leda. Led protiv leda. Ok, sada prvo da prije nego što krenemo se sprdamo sa ledovima i tako dalje. Uopšte nije lijepa tema, jer u Minneapolisu isto tokom ovih dana se dešavaju užasne stvari. Mislim, širom Amerike potpuni haos jedan. Pucani su ljudi u više gradova. Mislim, u više gradova, ali između ostalog u Minneapolisu su agenti ICE-a, imigracione policije, ubili više ljudi, između ostalog jednu ženu koja je tu prolazila kolima i htjela da se skloni. I čak je ovome jednome rekla kao, ma ne ljutim se ja na tebe, ima ono sa bodycama, to jest ne bodycam, nego je on držao mobilni i još je neko snimao sa strane, a s njegovog mobilnog se tačno čuje što je ko od njih rekao prije nego što se taj nemili događaj vidi, što se mene tiče i da su se popičkarali, ono, no. Dobro, ali ona je njemu još rekla kao, ma ne ljutim se na tebe, brate, na što je on ispraznio njoj u glavu nekoliko metaka i onda na to rekao fucking bitch.
Znači, i onda poslije toga imamo seriju ovih Trumpovih ljudi koji opravdavaju to i govore ona je bila terorista, ovamo, onamo, bla, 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 bla. Ne, odvratno je, kao Znači, pokušala na njega pregazi, kažem. Kao navodno na njega pokušala pregazi, na svim snimcima, pošto Bogu hvala da nas može sve da se snimi, tačno se vidi da nije predstavljala nikakvu opasnost od tog Gestapo agenta. Inače, ono što mnogo ljudi ne zna, ali recimo dok pravimo paralele tako sa Gestapom, jer to je nešto što mi znamo, ali recimo ono što isto jako dobra paralela jeste Slave Catchers, možda još bolja paralela u skladu s američkom historijom i primjerima. Da. Ali onako objedinjuje jedno i drugo. Realno, i eto imali smo prilike da vidimo žestoke scene tamo i obično stvari koje se dešavaju tamo se prelivaju širom svijeta i eto, to je nešto što nažalost možda ćemo moći da vidimo i bliže domu, pogotovo s obzirom na to da smo u dobrim odnosima, uprkos tome što crnogorski građani su trenutno u zamrznutom statusu za vađenje viza za ne turističkih, nego ovih ali u svakom slučaju mislim i za turističke vize su pojačani, kao što smo već pominjali, uslovi i tako dalje. Tako da ja vas sve molim, građane, naše sugrađane koji ovo gledate, da u narednom periodu ne idete u Sjedinjene Američke Države. Nema potrebe. Baš nema potrebe. To vam je kao da odlučite da pođete prije 100 godina u naciji Njemačku. Šete doma i nadajte se da... Pođite do Italije, do Španije, lijepo je tamo, u Grčku recimo. Grčku, na maturu, pol matura. Izbjegavajte i tamo ove što se rimski pozdravljaju. Naravno, njih nažalost ima sve više i više svuđe. Ali eto, znate kako, nadajte se samo da istorijski trenutno Amerika se približava onom prosjeku za imperije tokom istorije koje obično propadaju posle 250 godina, vink vink. A pošto sada živimo u jednom svijetu koji je potpuno povezan, što nije bio slučaj recimo kad je padalo Rimsko carstvo, iako za taj svoj svijet u kojem je bila povezana je to bilo katastrofalno, ovo će sada biti katastrofalno po bukvalno cijel svijet, koliko je cijel svijet povezan, tako da a idu ovi midterm izbori u Americi. Palo mu je preko 30% mu je opala, ja mislim kako je popularnost. I ne samo to, nego gdje god da su bili neki izbori, ovi lokalni, to demokrate su dobijali. Da. Nema, pa jedini način će tu da bude, tu će biti belaja i to sve zato što će, krajnji slučaj ako bude baš teški idiot probaće, kao tipa military... Puč šta napravi. Ali to... Eto, to je ono što ima sreće, jer na kraju opstanka imperija kao imperija, države sve rješavaju nasiljem, a u Americi se sve rješava, nećete vjerovati čime, nasiljem, tako da eto. Da. I da bi recimo dostigli u nekim svojim ciljevima ljudi koji imaju jako neke sjebane ciljeve, će da se služe isto tim nasiljem, bez obzira na to da li je ta imperija u padu ili u nekom prividnom usponu, što oni recimo misle da je, kao što je recimo mislio jedan propali brkati slikar iz prošlog vijeka. Dobro, možda nije i mislio, razumiješ, ali tipa... on je stvarao imperiju koja će da traje 1000 godina po uzoru na onu imperiju koja je trajala u njegovim očima već 1000 godina. Svaki put kada čujem da neka država je i nešto 1000 godina, meni se svaka dlaka na tijelu digne, jer to su bukvalno, ti slogani samo prefarbani, promijenjeni, kao što smo imali prilike da vidimo čak u govoru Kristi Noem sa natpisom jedan naš, svi vaši. Svi vaši. Alo, to je 100 za jednoga što je bilo tokom ovdje okupacije Njemačke i to, a mi opet, što sam i pričao sa nekim gostima,
na turama, gdje bi nekako ono, ili pričamo o istoriji prostora i pominje se to i oni kažu ono kao, pa eto ipak vi u Europi ipak imate dosta ličan odnos sa tim stvarima jer su vaši babe i džedovi ovamo onamo bukvalno živjeli kroz to, a Ameri su dolazili samo ono, jeli, od 44. jeli, iskrcavanje na Normandiju i oslobađanje toga, ali nisu njihove familije živjele taj govor. Ne. I onda njima izgleda, kad su im pričali o tome što su vidjeli tamo, nisu oni to mogli internalizuju. Oni su samo dolazili da nas spasu. Da. I oni su to vidjeli samo kao, a to je nemoguće se desi kod nas, uprkos tome što smo već pominjali da je nacistička partija bila ekstremno inspirisana u pisanju Nürnberških zakona američkim zakonima. Tako da ono, i još su smatrali kao previše kao tumač, kao neke stvari su kao američke tumač bile. Tumač bile čak i za nas. Da, brate, vidi ovo robovi jebote, taj koji kurac. Kao, kill the Jews, okej, ali robovi. Druže, kao. Mislim, ono, to je strašno, nije civilizovano, znaš. Ne, krajnje. Ali ono, znaš, masovne grobnice i tako, to je potpuno okej. Tako da, eto. Znači, bez ikakvog čuđenja ovo što se dešava je samo bilo vrijeme kad će se desiti. Ko zna američku istoriju također zna da su postojali američki nacisti koji su bili jako u dobrim odnosima sa Hitlerom. Volksdeutscheri. I čuveni Charles Lindbergh je bio čuveni nacista u Americi i Ford. Koji je držao Hitlerovu sliku u svom kabinetu, koji je Hitler njegov. Tako da, i George Lincoln, Rockefeller, kako li se zvao? Ali mogu si ti držati koga god hoćeš, razumiješ, ideš tamo gdje su pare. A pare su u tom trenutku bile iskrcano 688 milijardi tenkova u Europu, razumiješ, da idu na Njemačku. To. Ali dobro, boga mi da, Ford je odličan primjer onoga koji je tu zaradio, to je firma Ford i cijela ta familija i to koji su zaradili na tom ratu. Kolika ono bila priča, brate, da su tokom drugog svjetskog rata Rothschildi zaradili 10.000, u prošeku $10.000 na svakog mrtvog američkog vojnika. Brate, nemoj me zajebavati. Tako da neko voli da kaže u ratu nema pobjednika i nema profitera, ima i takako, a na gubitku je svako drugi. Narod, je. Što bi se kod nas reklo, narod! Što nas vraća u našu lijepu Crnu Goru. Najdražu moguću. I Crnju i Goru. Ajde kume, ti uleti ovdje. Kao prvo, imamo, prije no što krenemo na one najvažnije stvari, u Crnoj Gori trenutno imamo dvije vode srpstva, dvije rijeke. Jedna je Pipunova, jedna je Mandićeva. Jer Pipun je mandarina. Mandića je, kako je zove, ostavio njegov bivši momak Vučić i okrenuo se Pipunu. Pametan potez, što stvarno predsjednik Vučić je poznat po pametnim potezima. I kome se onda Mandić okrenuo? Trumpu. Normalno. Ali nebitno. Jer je Trump napređao noga ovoga, kako se zove, Vučić između ostalog. Normalno da će napređati noga i ovoga, jer mu se može, ali on mu se uvlači u guzicu sada baš aktivno. I Mandić je full, kako se zove, izjavio svoju podršku da Trump treba dobije Nobelovu nagradu za mir. Da. Znači, se sprdamo sami sa sobom ljudi. A ovamo s druge strane imamo naravno... Dobro, vidi, što se toga tiče, samo mala digresija što se tiče Nobelove nagrade i za mir i za mnoga druga polja. A dobro, odavno je to... Nema to veze sve, mislim, brate, Obama je dobio nagradu za mir, ne mogu zajebavati. Inače, Nobelova familija, njihova fondacija i njihove firme su jedno od firme koje su profitirale u Drugom svjetskom ratu u saradnji s Njemcima. I od slave labora. Eto. Ali mislim, to ti je vas da na primjer, kao, samo što je bio pakao bio, jer čak i za ove što su neki dobili za mir, razumiješ, i kad ni za šta nisu dobili, razumiješ, ljudi, tipa, makar je zamaskirano, kao da je bilo nekako fino i krasno. Ja vas držim primjer Obame za to, razumiješ, a te godine u drugom strajkovima, nekoliko hiljada ljudi ubijeno. Daj, nemoj me zezat.
Ono, ali je, brate mili, naš, a ti dođi sad nominovanje prvi Afroamerikanac, razumiješ, za predsjednik, i da mu ne daš, razumiješ, ono. Vidiš, i to je isto problem sa, kako se zove, identity politics, ono kao, slušajte crne glasove kad govore o crnim problemima. Okej, ali koga da slušaš? Da. Znači, nije da slušaš ti jednog Jay-Z-a, razumiješ, koji sere i živi neki dobar život, ili Kanye Westa, ili ne znam ti ja koga, ali recimo imamo Asatu Shakuru, razumiješ? Ili recimo Fred Hamptona, ono Black Panther Party, ili razumiješ tako te neke primjere. Pa i tu je bitna dijalektika, opet, jer znači identitet i pogotovo to, kao da je jedna kultura monolit, jebote, svi ljudi iz te neke kulture da je to monolit ili što lego, to je kao da kažem svi Crnogorci, jeli, da su ovdje monolit. A sami znamo da nije, mislim kad kažem Crnogorci, ono građani Crne Gore, jeli da su svi monolit, ili građani Srbije da su svi monolit. Nebitno, mi smo svi individue koji imamo različite neke stavovi, normalno neki imaju normalne stavove, neki imaju baš nenormalne. Pogledaj razlike, samo vrate kulturološke razlike ćeš da nađe Herceg-Novi risan tivat kotor grbanju, razumiješ, a kamo što drugo, evo. A ne šire, ono. I u sklopu jednog grada. Apsolutno. I u sklopu jednog naselja. Imaš dobro, tu imaš Kaljare, ono, znaš, imaš stari grad. I to. I u samom starom gradu prije. Imaš Parilo, imaš Pjacu Svetog Tripuna. I na kraju krajeva svi smo mi individue koje različito razmišljaju i možemo da nađemo ljude koji su nam bliski po stavovima i to na drugom kraju svijeta, nije bitna tu geografija i sad pogotovo u ovom svijetu koji je potpuno umrežen, apsolutno nije bitna geografija više. Apsolutno. Što nas vraća nazad u drugu rijeku srpstva, Pipunovu, koji u startu nije htio da dozvoli da u njegovoj zeti bude prečišćivač, to jest kolektor i prečišćivač otpadnih voda, koji, iako naravno priča tu ide, ne valja, štetan za okolinu, ovamo sve to, opet nekako sve evropske standarde taj prečišćivač i kolektor ispunjavao i to sve. Onda opet krenula čitava bruka oko Botuna samoga i mjesta gdje bi se gradilo tu, gdje je kao da će da im ošteti, a taj jadan narod tamo je nagrđen već decenijama, razumiješ, zbog glinice, crvenoga mulja i čuda i toga svega, no, ako iko isprati išta ljudi, o tome nam bruji televizija, ako je ko gleda zadnjih 3 mjeseca, bukvalno, ako ne i više. Maksimalno, ili od 30. To, da. Znači, bio je i referendum, i sva ta čuda i to sve. I onda se dešava čita situacija onaj dan kad su krenuli ovi da grade pored sveg referenduma, zato što je to i dalje... To je bio 30. ili 31. decembar čak. Tako nešto. 30. ja mislim. Ali koliko se ja shvatio, kad se Pipun samo uhapsio. Da. Ali pazi, koliko ja znam, oni čak ne grade ni na zetskoj opštini. Nego, u suštini je kao, razumiješ, jer je tipa tu i onda je sad, ovo ti je, razumiješ, 10 metara ovamo, 10 metara nazad i to sve. I to bi trebalo da u sklopu kapovog tog prostora koji je dio Podgoričke opštine, jer je tačno na granici neđe i u suštini su ovi kao referendum bio, ne bio, razumiješ, gradimo. Samo da pomenemo koje bi bile posljedice ako se ne bi to izgradilo. Grad Podgorica je bankrotirao, to je jedna od prvih stvari. I sva bi im se govna vratila. I druga jedna stvar I ekocid jedan rijeke Morače, apsolutni, koji bi se desio. Koji se dešava cijelo vrijeme, koji bi tada tek u momentu kad bi sve puklo u ovom sistemu koji je trenutno ovakav, koji nije pravljen za ovoliko ljudi koliko živi u Podgorici. Apsolutno. To sam htio na to da skrenemo pažnju, što je jako bitno. Tipa kad pogledaš samu rijeku, baš na tom mjestu gdje se gradi, to je pa kao, razumiješ? Da se tu gradi, da se prečisti, da opet to što izlazi nije toliko zagađeno. I opet ali naravno opet tu je bila čitava situacija gdje je Pipun ležao preko njih žena, kukali tamo i doveo sam onaj narod koji na kraju se ispostavilo taj narod bukvalno je bili su sad neđe zadnjih stvari, gdje su ljudi došli bukvalno i rekli, kaže,
gdje idete sad da protestujete, kaže, gdje nam kažu, razumiješ, ne znamo ni mi, nođe nam reču, I razumiješ. što se blokiraju i putevi oko Podgorice. Da, sve živo. I danas je čak bio jedan incident na dan kad mi ovo snimamo, gdje neki čovjek čekićem krenuo da razbija kola nekome koji je blokirao put i ne znam ni ja što je. Dešavaju se katastrofa stvari, ali što je poenta priče, boli pipu na uvo, hoće li se čistit voda, hoće li se kupit govna u Botun ili neđe drugo. Važno je da se unazadi ulazak u Evropsku uniju, da ne bude samo ribolov, nego i govna. Le merde. I to. I na kraju, i naravno da je čovjek došao i na kraju rekao kao ovo je samo odskočna daska, razumiješ, kao Zeta i Botun su bili odskočna daska, želimo, brate, srpski jezik, trobojku i sve te zajebanci, Ovako, samo ljudi, jedna stvar, tu opet dolazimo do tih identitetskih, kako se zove, pitanja i to. Svaki put kad vam neko prodaje te identitetske priče, nacionalne priče i tako to, hoće da vas zajebe. Samo ti priznaj meni da sam ja Srbin, Crnogorac, vanzemaljac, Hrvat, ovamo, pa ću umrijeti od gladi srećan. Sretan da umrem od gladi. Jer pazi, nije bitno što ja nemam da jedem, važno mi je da mi se priznalo da sam insert nacionalnost ili vjera ili što god. Mome zajebalo. Tako da eto, znajte to kad neko tvrdi da je zaštitnik Srba, Crnogoraca, Hrvata, Kuraca, Palaca, zaštitnik isključivo i samo svoje guzice. Eventualno 2-3 oko sebe. Svoje familije i tako to interesa tih sitnih nekih koji su, ne znam, brate, ja ne znam kako i dalje vi padate na te priče određeni koji padate na to. Meni je to potpuno nejasno, jer zar ne vidite da sve oko nas ide u kurac potpuni. Znači, ne daj Bože najgorih nekih stvari koje bi mogla se desiti u budućnosti, vjerujte mi, bit će vam potpuno nebitno. Srpstvo, crnogorstvo, ovamo, onamo, kad budete tražili kap svježeg vazduha koji nema uranijuma u sebi. To, kap frške vode. I kap frške vode. Ali zašto da imam fršku vodu kad mogu da imam govnjivu vodu? Jesi, govnjivu vodu i da budem Srbin, Hrvat, Crnogorac. Danas sam s nekim pričao, bio kao tipa kako baš, ali svuđe imaš ekstreme, brate mili, znači imaš ekstremizam crnogorski koji možda vidiš u milion stvari, razumiješ, znači i mi imamo ovdje revizionističke istorije koliko hoćeš. Srpski ekstremizam gdje vidiš revizionizma i ovih zajebanća koliko god hoćeš, kao hrvatski ekstremizam, razumiješ, koji možda vidiš ođu u Boki, razumiješ, ne u Boki, pardon, u zaljevu hrvatskih svetaca, razumiješ, toga svega. Što nas dovodi isto na ovo sada ovdje kod nas, u miloj našoj Boki nevjesti Jadrana, što je recimo ovako dočekalo, da kažemo, hrvatsko stanovništvo Boke Kotorske u Tiftu na onoj pasareli. Kako ako ne znaš što je bilo, nek ti kaže Boka, to je srpsko Zenica iz oka, tako nešto. Znači, da li stvarno ima potrebe za tim stvarima i sa strane Srba u Boki, i sa strane Hrvata u Boki, i sa strane bilo koga u Boki. Znači, Boka nije Srpsko more, Boka nije zaljev hrvatskih svetaca, Boka nije od Bosne neki kurac, Boka nije od Crne Gore neki kurac. To, kako smo vidjeli, izvini, Boka i Hercegovina. Ima što tamo ima neki dio zemlje, nešto. I to sve, Boka je, prije svega, Kotorska, u svom imenu, ali ono što je najvažnije, Boka je svih ljudi koji u njoj žive. I Vazda je bila. I Boka, ako i jedan kraj ove države je Vazda bila multikulturalna, multietnička sredina, znači od antičkog perioda do dana današnjeg. Da. I tu ne pričamo o multikulturalnim, multietničkim ovim našim preseravanjima koja su tek odnedavno multikulturalni, multietnička, nego mnogih drugih kultura iz mnogih drugih krajeva svijeta koje su dolazile ovdje kod nas. Tako da, bilo kakve takve priče, pogotovo ovdje u Boki, su uvreda za sve ono što je ovaj dio geografski ove države od svog, od kako prvi čovjek živi ovdje, ja mislim, prvi koji je rekao umjesto hu ha ha, alu, tako da,
pazi, vidi da se ne lažemo i to sve, ali nije ni Kotor bio najotvorenije mjesto, razumiješ kako zove, bio je otvoren da se dođe, uvijek, dobrodošao je bio svako. Da. Ali isto malo, kako je zove, u određenim momentima svojim bio zatvoren, ili to možda samo prema Crnogorcima, ne znam ti ja. Ne, vidi, znaš kako, Ali, ne pričamo o tome. Znači, ne pričamo o tome kakve su bile ovdje lokalne vlasti. Znači, ja pričam sljedeće stvari, tu gdje se apsolutno slažem s tobom i to sve. Ima ona stara zajebancija za Podgoricu, razumiješ, koliko vremena treba da postanem staropodgoričanin. Znaš, kao tipa ne možeš to da postaneš jer si morao tu da budeš prije 100 godina. Da. Ali apsolutno si lako mogao da postaneš uvijek Kotoranin. Da. Dođeš i da se ponašaš i da živiš kao Kotoranin, razumiješ? I da prihvatiš tu kulturu neku ovdje. To se, nažalost, ubija sa ovakvom pričom. Ja bi možda i rekao da je možda čak i ubijeno, ali nema. Ali ono što si ti sad rekao, recimo za to što u nekim momentima nekome je bio pristup ograničen i to što kaže Crnogorci oružje ostavljali, bla, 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 bla. Da, i mogli se zadržati u Ripo ili tako. I tako, te neke stvari, ja ne pričam o tome ko je vladao gradom i tako to, nego je samo činjenica da je da ovaj grad bio prekretnica raznoraznih kultura. Apsolutno. Sad kao ovo su važna luka, naravno. Kao, luka i trgovački centar. Pa sad sviđalo se to kome god u bilo kojem god periodu ovoga grada, činjenica da je stalno bio multikulturalan. Ali džaba kao stiođe Nemanjići bili prije 1000 godina, znaš, jer to ti je džaba i tvrtku nekomu, da, ali prije njih niko nije bio, razumiješ to? Ni Rimsko carstvo, ni Grci, ni niko. Ali dobro. Ni Neandertalci. Prvo su bile srpske amebe ovdje. Onda srpski dinosaurus i hrvatski dinosaurus. I ti dinosauri su gradili zaljeve hrvatskih svetaca. Ja, pošto su ovdje bili Iliri, pušti Srba i Hrvata se pobiju. Čiji su Iliri bili. Znači, to me dovodi isto do jedne priče koju sam vidio u zadnje, ne mogu sjetiti, je bila TVE ili neka od tih televizija, o genetskom porijeklu Petrovića i haplogrupe i tako. Ja ne mogu, kad mi se spomenu haplogrupe, ja odmah gasim. Najgora. I onda kao kako su oni indigenous Balkanci, jer je ta haplogrupa ovamo namo. I svaki put kad neko krene s tom pričom, znači ja znam da neki planinski krajevi su bili odsječeni, da nisu imali puno odnosa sa vanjskim svijetom. To znači samo da su se jebali međusobno. Ili sa drugim plemenom koje je živjelo na drugom kraju brda, ali nebitno, nije ni priča o tome. Ali činjenica da je Balkan, pogotovo u zadnjih 2000 godina, barem u zadnjih 2000, dio Balkana, barem u zadnjih 2000 godina, jako prometno mjesto. Apsolutno. I tako dođe pričati jedno od najprometnijih mogućih mjesta u Evropi. Ako ne i svijetu, u nekim momentima. Tako da pričati ovdje o tim stvarima je potpuno bolesno. Pogotovo još kad uzmem u obzir da su Petrovići na Njeguše došli iz Hercegovine, zar ne? Ako se ne varam. Ako se ne varam. S planine Njegoš. Jel da, tako nekako ide? Ne znam tačno, ovdje su došli ali da, mislim, generalno dosta imaš kako zove i familija i familija i koje su dolazile i odlazile i tako dalje, naravno. I onda imamo i primjere krvnih osveta gdje su se ljudi selili zbog toga i tako dalje. Tako da pričati o tim nekim stvarima je stvarno suludo, plus još oni kad su radili te testove su gledali po muškoj liniji samo. A to se jedino računa. Jedino računa. Bože moj. Kao kako je zove. Ja i dalje ja jednog dana kad mi žena kaže trudna sam, ja ću da je pitam je li muško ili abortus. To, normalno, to tako funkcioniše, mislim, ljudi Boži, ja vas opet podsjećam 21. vijek. Tako da najmo dostavimo plemenske zajednice tamo malo. Tako da veselo je. Pipun je rekao da će da izađe iz vlade, nije izašao iz vlade, rekao je ne, ja ću možda nešto malo kao možda mi pane na pamet i to sve, znači opet je ispao
pizda i nije ispunio to što je rekao kako god, ali uglavnom bila je odskočna daska za... Što opet nije iznenađujuća stvar. Ne, uopšte, stvarno, znaš, on za jednog Mislim, našeg... ostati dosljedan svojim riječima, alo, kume. Ma nemoj me zafrkavati. Ajde, to je za budale. Ali eto, i to bi bilo, to su neke aktuelnosti baš ono velike za Crnu Goru što se tiče. Eto, imamo u suštini još jednu temicu, nije duga, vraćamo se nazad na svijet, na svjetske prilike, to jest na Ameriku, mada uopšte možemo reći čitav svijet zato što je cyber stvar u pitanju. Da. I legendarni Grok AI koji je razvio u suštini Elon Musk Njegov X, tim, to jest da. njegov tim, i koji je sad krenuo da bude cenzurisan, a nije bio problem. Zapravo je cenzurisan u besplatnoj upotrebi. Da bi mogu da radiš ovo o čemu ćemo pričati, moraš da platiš subskripcije. Tako da desio se problem sa Grokom i sa svime time, zato što su raznorazni ovako jako zadovoljni sobom ljudi koji onako imaju dosta interakcija sa vanjskim svijetom i pričamo uglavnom o momcima i normalne odnose i sa drugim polom i sa svime. I samima sobom. Da, kako zove tu grupu onako nazivamo incel. Ili da koristimo naše riječi u duhu našeg jezika, nejebači. Mislim, priča je srpski da ti sve razume. Ali uglavnom, kako god ćeš ih zvat, uglavnom, poenta priče da su ljudi koristili Grok da sa fotografija žena, djevojaka i djevojčica čak, da AI učini da im se skine odjeća i onda su objavljivali te fotografije njih ili golih ili u bikinima, u vešu. A imamo i drugu vrstu muškaraca koji, ja ne znam koji su bolesniji stvarno, koji oblače žene. Žena koja je izbačila sliku s plaže u kupaćem i ovaj oblač, kao tipa kao... A to su isti ljudi zapravo. Isti ljudi radi jedno. Samo što jedan želi kako je zove, hoću da vidim sisu, a drugi je kaže sramno bilo, kurvo, obuci se, znaš. Da, tipa, ne znaš koja krajnost može da pođe na gore, Ali uglavnom, naravno, tu uopšte nije bio problem, nije bilo potrebe da se Grok pauzira i zaustavlja na bilo kakav način, dok nije se bačilo nekoliko fora gdje stoje fotografija Trumpa i Netanyahua i gdje kaže ukloni pedofila sa fotografije i ostane samo Netanyahu na fotografiji ili uklonite radnog zločinca i uklone Netanyahu i ostane samo Trump. Mada bi u ovim slučajevima sad već mogli obojica da budu, razumiješ? Tako da eto, naravno dok pati psiha običnog čovjeka to nije problem, ali dok je malo zagolican ego nekoga gmaza odgovornog za ratne zločine, pedofiliju i takve stvari, moćnika, da ne kažemo, onda automatski to nastaje problem. Da. I opet onda dolazimo u priču generalno o upotrebi tih AI softvera gdje je to trebalo da bude jedno pomagalo, jedan alat, za različite stvari i postalo jedno sredstvo i političke manipulacije i ovakvih seksualnih zločina, realno. Da. I krađe intelektualne svojine. Apsolutno. I svega toga najgoreg i ono što je meni nevjerovatno jeste da se tim stvarima uglavnom bave ljudi koji su veliki fanovi naučne fantastike, koji su vidjeli na primjeru tih naučno-fantastičnih dijela kako te tehnologije mogu da naprave veliko zlo i naopako. Jedni od tih čak imaju AI firmu koja se zove Palantir. Palantir sa Gospodara prstenova. Exactly. Zato što je epska fantastika, ali... Da, ali to važi za neki predmet moći sličan prstenu i tako dalje, koji ako dođe u pogrešne ruke. Palantiri su, malo štreberskog lora. Ti više znaš o tome, tako da ti objasni. Malo štreberskog lora. Palantiri su bili kugle
koje su imale međusobnu komunikaciju i svako ko je koristio Palantir mogao je u suštini da vidi što se dešava u okruženju drugoga i da komunicira s osobom koja koristi neki drugi Palantir. By the way, Palantir firma proizvodi uređaje za nadgledanje i sisteme za nadgledanje kao te kugle. Tako da to je inspiracija i to ako dođe u ruke pogrešne, može da i bude kobno, čak i u tom loru Gospodara prstenova, kao i u stvarnom životu. Da. I to je jedna od tih AI firmi uz Grok, koje sada rade zajedno sa američkom vojskom. America! Fuck yeah! Eto, tako da, toliko o tome. Samo da nas ne cenzuriše YouTube zbog ovoga što ponavljamo F yeah. Da. I tako to šalno neće, vala, Bogu mi vidi, znači, eto tako. Tako da, drage dame i gospodo, imamo li neke lijepe vijesti da završimo ovu epizodu? Nemamo. Čekaj, nešto je bilo. Nešto sam vidio da je bilo lijepo, već sam zaboravio jer toliko ima ovih... A prije dok se kum ne šeti, ja bih samo da kažem nekoliko riječi. Početkom godine, na samom početku godine umrla je Jovanka Jolić, jedan hodajući mim od žene, jedan veliki teoretičar zavjere, ali stvarno jedan iskreno po mnogo čemu idiot jedan teški, ali stvarno nekako mi je žao što je više nema, zato što mi sa svojim idiotizmom i glupostima mnoge dane uljepšala i mnogo me uveseljavala. Mislim, samo greatest hits, ali šetimo se, kaže Elon Musk, on je iz Republike Srpske, ako se ne varam. Znači, imamo to, imamo prvo su nam uzeli Egipat, kao, kako zove, ispod kineskog zida se nalaze kosti tijela 4 miliona Srba, jel tako neki stvari. I Nefili, to sve, Adam i Eva su bili prvi, Adam i Eva nisu bili. Prve Srbe je spuštio Perun na Avalu, a ko su bili Adam i Eva? Ne, oni nisu bili, oni su bili ovi crni, oni su bili Nefili, oni su već bili na zemlji. Svi bijeli ljudi su potekli od Srba i tako to. Znači, moj brat Kuso je izjavio jednom prilikom da je ta žena uspjela da spoji, pozdrav Kuso, uspjela da spoji Matrix, Schindlerovu listu i Gospodar prstenova u jednu priču. A svi ti teoretičari zavjera spajaju te neke priče tako u jedno i od toga prave nešto potpuno ludilo. Baš what the fuck. Ali eto, rip Jovanka, stvarno nekako press F za Jovanku, eto tako. Jesi se šetio lijepe teme? Nisam i dalje. Starting the year on a down note. Nama su dali novi datum, iako nam je odložena bila. Novi datum treba bude 23.1. Ako smo to već rekli, da za našu svirku, na kućice nadamo se i to je to. Uru i dalje još ne znamo, ali uveče neće. Pa ćete i vi znat kad budemo i mi znali sve što treba da se zna. Vink, vink. Dragi naši, dragice naše i svi ostali, srdačan pozdrav i budite dobro. Adio. Hvala vi polako. Adio.